Chwng tini Women College o phaimani, norok saimano Women College o scholarship ni issue no twi kwbangma chwrairok jara hosteler issue no twi, day scholar issue no manwi no twi jwngjala kwchalai tonglaimani. Khe chwng tini o jaga phai srai srai wngkha, madam bai kok saka. Madam chwngno clarification rikha je jara jara nok bara tongnai, private hostel rogo tongnai, norok lai thangjak jorago norokni jara hosteler rwgwi day scholar khlaijakmani no tabuksa jora tei institute level verification ongjakya kho. Abo hai jodi tongwi no tongkhe norok phaidi, madam chwngno chini kok saka je norok hosteler no rwi mannai, norok panchjon milogwi phaidi, private hostel o phano tongdi ba nok bara phano tongdi, norok day scholar ya, norok hosteler phano wngnai, norok defective khlaiwi norokno teisa hosteler form fill up khlai mano. Ar jara institute level ongwi thangkha, borokni to ongwi no thangkha, phiya khe tabuksa jora tei jara ongya kho, borok teisa khlai mano February ni o mas 29 tarik jora pura tongkho, pura February mas jora o bisingni bising norok khlai mano. Hinkhe chwng abono koinai, chwng TSU o koktwma manmani je kwbangma chhatrirok o jaga jwngjalo kwlai tongmani chini mwnai, Women College ni borok. Borokni kok manwi no tini o jaga o phaikha. Phaiwi chwng ma'am bai clear ongkha je kaisa misunderstanding rok onglaikha, notice board rogo bo notice rok thepajakya ba madam bo abono hostel ni issue no twiwi kaham khe chwrairokno bujirwi manliya, abo madam nijeno gosikha. Ar je misbehavior ni kokrok je chwngbo khnakha chhatro chhatrирok bai, chwng ma'am no strictly sakha je next time abo hai ta wngthok. Madam bo gosikha je abo hai kuno misbehavior borokni thani phano tongkhe ba wngwi no tongkhe, borok abo hai nakarmung bo borok sanwi mano chhatro chhatrirokno. Ar student rokni thani bo chwng koinai norok bai bo abo hai wngwi tongkhe norok misunderstanding rok phano wnglai mano. Phiya khe ba chwng abono message rwnai muchungo February mas ni bisingo tabuksa jora twi jara jara scholarship ni defective tongnai ba defective ongya kho norok phaiwi hosteler rwi verification khlaiwi joma rwnani bagwi norokno chwng koinai. Jodi rwya hwnkhe chwng teisa TSU tongo norok bai baksa, chwng norok bai baksa tongwi norok bai, norok chwng bai baksa kwrwngwi mano.